No, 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 no. 哎呦 我的妈！ Ini, kiyamamkangan aki. Masha Allah. Shout out aki sa giyangkoto a kowan a. Ya. Kiyamamkangan. Shout out sa giyangkoto a miyag-request a tig iyan a. Next a tig iyan a, aya nga tig iyan panabida tig iyan a mama ni kiyapopoang aki sa loya, matang wala. Poman na i, tiyag ko sa awid a kala. Gusto ko. Mata. Mata. Ado. Yo pa ginawa. Pinakipisipa-sipat iya kala tayamba. Ita bo miyataman sa kakada sa kiyamamkangan, wa. Matang, ado, di ko ska bd na popo ka sting. Pamakamiyolog ako sa giyangkaya mamaan. Na da tano ron manga sakrit iya kiyapopoangan o sa loya. Anyway, masha Allah. Ay na, Omar, gina ki manga soki, igira lagid aya dn a ba ta katawan, aya bo katawan ta na kakadas, na so mangingi. O, aya kiyakataw ini ron na ba, tig iyo ba malbod mabo giyangkaya kapangowa sa mama na kiyapopoangan o sa loya. Tig iran man a giyangkaya pkolabid na giyangkaya lagid. Matang wala ka tamaron japoro na. Oh, so kano na giya bo kapakasoswerte niyo, ka giya bo kapsepaan iyo ron na kiyamamkangan. Di niyo katawan i kapkerasarasa ron na giyangkoto a kowan. Shout out rkano aki. Kiyamamkangan. Matang wala kano. Ano man i kapakamba mata lamang a pakilay ak rkano. Tatanang i manga idol, a. Aw, kakatay niyo ron na ba kiyalbod a giyangkaya kapangowa sa mama na kiyamamkangan o lamana. Giya na. Na makaoma ka ron pn ay, so tiswa lang. Sobra kano sa TV jabin to, nga kiyamamkangan o. Ino saludo ako, shout out ako sa giyangkoto a manga tko sa mama. Grabe. Giyangkaya manga mama sii na da dn a tngka on. Da dn a ba iran on kelang, a gapiya giyangkoto a lagid o tongo na pkhakowa iran on. Kiyapopoangan o sa giya sa loya. Di kano pmamola mabo sa mama, na aya bo tetengnan iyo na giyangkaya manga kibibisok sii a manga mama, na oman i mala nga giyo ron na kolambid niyo, kiyapopoangan on na giya sa loya. Mata. Beray kano bo mabo di manga ake. Katata, lamana kadakl a giyangkaya manga mama na saya. Kiyapopoangan o sa loya. Next time, na skano i tabid o na miyakowakowa kano a mapi. Tig iyo, kiyo ba malbod. Miyakiyo. Mailay niyo.